Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсэбит. Айсен Николаев Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан рабочай байым бааһыналарыттан саҕалаата. Ол туһунан матырыйаал көрүөхпүт. Дойду үрдүнэн терроризм утары бүтүн Россиятааҕы үөрэхтэр саҕаланнылар, уһуйааннар, оскуолалар уонна атын үөрэх кыһаларын ыксалаах быһыыга-майгыга бэлэмнэрин тургуталлар. Өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээри бэлэмнэнэр. Үбүлүөйдээх тэрээһин былааныгар спортивнай күрэхтэһиилэр, эбийиэктэри тутуу киирдэ. Айсен Николаев Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ил Дархан рабочай сырыытын туһунан Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Байым тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ сири оҥорууга бигэтик ылсан, быраҕыллыбыт бааһына сирдэри чөлүгэр түһэриигэ үлэлиир. Үлэ көдьүүһүн өссө күүһүрдэр туһуттан улуус көмөтүнэн лизинг нөҥүө 15 мөлүйүөннээх бу модьу техникэни ылан, уруккута быйаҥнаах билигин талаҕынан үүнэн хаалбыт сирдэри оҥорууга хоннохтоохтук ылсаллар. Сүүстэн таха гааны ыһан хытырабыт. Бу күһүн былаана онно карманан, сенаһынан ылыахтаахпыт. Үүнэ турар. Онно күрү, күрү оҥордохпут диэбиитин онно 305 гааны күрүлээппит. Бу билигин бу оҥоро сылдьар сирбит плана кэлэр 230 сыллаахха дылы оҥоһуллуохтаах эргэ сылдьабыт. Манна улаана эмиэ 305 таха гааны оҥорон киллэриэхтээхпит. Тэрилтэ күһүҥҥү быйаҥа үүнүүтүн түмүгэ халлаантан олус тутулуктаах буолан, үлэһиттэр сири нүөлсүтүүгэ бырайыак толкуйдаан олоххо киллэрээри хамсаналлар. Турба оннугар биһи мелиоративная канава канал оҥоробут. Онно ол онон хайаммыт дождевальная установканан манна 305 гаалаах эри нүөлсүтүөхтээхпит. Онно хаччы туруорсаҕын? Онтон 12 миллионнаах проектаахпыт. Ил Дархан Айсен Сергеевич Тааттаҕа үлэтин байым бааһыналарыттан саҕалаата. Улуус салалтата, тэрилтэ тутаах үлэһиттэрэ Ил Дархаҥҥа 375 ат күүстээх, хойуутук үүммүт талахтары биир барыыга быһар-отор сири кытта дэхсилиир кыахтаах модьу тыраахтар хайдах үлэлиирин көрдөрдүлэр. Сири нүөлсүтүүгэ туһуламмыт бырайыактарын сырдаттылар. Бу хаҥа ньымалары киллэрэннэр хаһаайыстыба хайдарын туһунан хаамыы сөптөөх толкуйдаах сылдьаллар эбит. Хэбиэскэ кэмтэн буоллаҕа дии. Быраҕыллан, отуттан тахха быраҕыллан турбут бааһыналары хөргүтүүгэ улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Быйылгы былааннара 200-тэн тахса гектар оҥорооһун, уопсайа тиһиргэ миэхэ эппиттэринэн тыһыынчаттан тахса гектар сир баар. Билигин уонар сыл үүммүт талаҕа барытын суох гынан, хаҥа күүстээх техника российскай техника үлэлии сылдьар. Онтон бу ону таһынан мелиорация программатыгар эмиэ киирэннэр мелиорацияны күүскэ аһайыннаран ити сиргэ уопсайынан бу элбэх эбии аһылыгы оҥорорго кормопроизводственнай күүскэ аһайыннарга былааннаахтар. Ити Хаамай сөптөөх хайысха. Салгыы Айсен Сергеевич Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн 2023 сыллаахха үлэҕэ киирбит улуустааҕы киин балыыһа поликлиникатыгар сырытта. Манна үөрүүлээх түгэҥҥэ видео-сибээс нөҥүө быһа холбонон Баайаҕатааҕы амбулатория саҥа дьиэтин арыйдылар. Баайаҕа дьонун-сэргэтин уонунан сылларга барҕа баҕата туолан, быйыл саас саҕаламмыт тутуу кэмигэр түмүктэнэн, 220 квадратнай миэтэрэ иэннээх саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тааттаҕа сырыыны түмүктээн бөлөх быйыл аһыллыахтаах элбэх өҥөнү оҥорор муниципальнай кииҥҥэ сырытта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Дьокуускай куорат Арассыыйа уута аахсыйа сүрүннүүр былаһааккатынан буолла. Бу күн дойду бэрэрэгийиэнигэр оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, эко-активистар уонна Баҕалаах дьон ырааһырдыы үлэтигэр таҕыстылар. Аахсыйа кыттыылаахтара икки хамаандаҕа араҕыстылар. Бастакы бөлөҕү ырыаһыт Эркээнэ Алмаас салайда. Иккиһи Дыгын оонньууларын биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Егор Филиппов. Хамаандалар 202 түөлбэҕэ пляж территориятын ыраастаатылар. Ол түмүгүнэн сүүстэн тахса мөһөөччүк бөх-сыыс хомулунна. Бүгүҥҥү акцияҕа Вода России тыһыынчаттан тахха киһи кыттан эрэр. Кыргы курдук эссе билэ тураллар, элбэх киһи кэлэн эрэр. Бу акцияҕа көхтөөхтүк население кыттара ынырык үчүгэй. Маннык население бэйэтэ ханна баҕарар сылдьан хомуйа харыстыы сырыттаҕына айылҕабыт тупса туруо диэн саныыбын. Ньурба улууһугар сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ былааннаах үлэ барар. Холобура, Ньурбатааҕы кормовой хампаанньа тэриллэн, эбиэс элбэх сыллаах от үүнүүтэ сыллата тупсан иһэр. Маны сэргэ мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы салаата быйыл иккис сылын сонун үүнээйини подсолнухха тиийэ олордубута. Саха Республикатын мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы салаата Кыталыктаах бааһынатыгар быйыл иккис сылын сүөһүгэ сүмэһиннээх ас бэлэмниир сыаллаах барыта 164 гаҕа подсолнух, суданскай от, эбиэс уонна нэчимиэн үүннэрэн турар. Быйылгы былааммыт тыһыынча 200 тонна хиилэс угуохтаахпыт. Онон үүнүүбүт орто. Хорох иринэн, конечно, курааннаата уонна быйыл хаас это били бэс ыйыгар ардаан благоприятные условия биэрэн хыыс от атаакалаабытай күүскэ оҕус. Туонна ол сенен бу подсолнух хүмэһин аҕаска ол эбитэ хиилэскэ былырыын былырыын эмиэ ыһадьыыппыт бу бу подсолнух хиилэһэ подсолнух эбиэс буккаастаах хиилэс примерно 15 сүүрбэ бырыһыан хаһаайыстыбаларга үүт эптэ диэх кумаарым. Саҥа культуралар биһиэхэ 100% сиппэтэллэр даҕаны отторун маассата сүөһү аһылыгар туттарга олус иҥэмтэлээх. Быйыл Кыталыктаах бааһынатыгар ыһыллыбыт подсолнух кэмигэр сөп түбэһиннэрэн ыһыллыбыт буолан үүнүүтэ арыый үчүгэй. Оттон бу подсолнухтар көрөргүт курдук ситэн тупсан турар кэмнэрэ. Ол эрэн бу бэрт сотору кэминэн хомулланнар сиилэскэ, сүөһү иҥэмтэлээх аһылыгар, битэмииннээх ас буоларга күөх маасса быһыытынан барыахтара. Былырыын маннык күөх маасса кыһын устата икки улахан хаһаайыстыбаҕа туһалаабыт. Быйылгы өссө биир саҥа сүүрээн быһыытынан Саха сиригэр үүнэр туораахтаах бурдугу элбэтэр сыаллаах нэчимиэн ыһыллыбыт. Быйаҥ диэн сорт, ячмень сорда. Бу бурдугу биһиги именно Саха сиригэр бэйэбит сиэмэбитинэн хааччынаары уонна бэйэбит сиэмэбитин элбэтээри бу мелиорация көмөтүнэн ыһан турабыт. Бу суор буоллаҕына үчүгэй диэн туохха биир хиэмэттэн алта сэттэ умнаска дылы астаах алта сэттэ окко дылы астаах умнас биэрэр уонна буоллаҕына бу эрээтэ урукку туохтардааҕар суордардааҕар бу эрээтэ элбэх иннигинэн аһа элбэх буолар. Нэчимиэн 37 сылай биир гаа сиргэ ыһыллан турар. Күн-дьыл ардаабакка туран биэрдэҕинэ биирдии гааттан 12-лии 15-тии сентинеры ылар былааннаахтар. Уопсайынан ылан этэр буоллаха бу кыталыктаах туонатыгар 164 гектар сиргэ араас көрүҥ үүннэриллэн турар. Хомуур үлэтэ бый бүтүүтэ саҕаланыахтаах. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр сэттэ ойуур баһаара Мииринэй уонна Өлөөн оройуоннарыгар бохсулунна. Бу туһунан бүгүҥҥү брифиҥҥэ экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Суукка саҕаланыыта өрөспүүбүлүкэҕэ 46 баһаар Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Мииринэй, Ньурба, Өлөөн оройуоннарыгар бэлиэтэнэр. 129 802 гектардаах сиргэ аҕыс улахан баһаары бохсоллор. Туһааннаах үлэ Үөһээ Бүлүүгэ, Кэбээйигэ, Ньурбаҕа уонна Мииринэйгэ ыытыллар. Итиннэ 507 киһи үлэлиир. Саха сиригэр ойуур баһаарынан сибээстээн эрэгийиэн суолталаах ыксаллаах быһыы-майгы эрэсиимэ салҕанар. Дойду үрдүнэн терроризмы утары бүтүн Арассыыйатааҕы үөрэхтэр саҕаланнылар. Ол чэрчитинэн уһуйааннар, оскуолалар, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларын ыксалаах быһыыга-майгыга бэлэмнэрин тургуталлар. Ол курдук киин куорат 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар дрон атаакалаах сценарийынан үөрэх ыытылынна. Манна ис дьыала ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэлэрэ, ФСБ уонна Росгвардия үлэһиттэрэ кытыннылар. Онуоха бу үлэ оскуола харабылларын кытта бииргэ ыытылынна. Бэлиэтиир буоллахха, маннык үөрэх өрөспүүбүлүкэ бары муннугар ыытыллыа, онно анаан суһал штаб үлэлиир. Тыһыынчаттан тахса тэрилтэ барыта кыттыахтаах. Саха сирин үрдүнэн оперативнай штаб тэриллибитэ. Бу МВДлар, МЧСтар, Росгвардиялар, ФСБлар бары кыттыгастаах биһиги министерствобит салалталаах штабынан барыларын салайан, иилээн-саҕалаан оттон үөрэтиигэ кыттыннарабыт. Бары оройуоннарга уонна улуустарга эмиэ бу курдук штабтар тэриллиэхтээхтэр. Хас үөрэх аайы биһиэхэ барытыгар анал хамсаныылар бааллар. Ол хамсаныылары билигин бу үлэһиттэрбит, чуолаан бу охрана тэрилтэтин үлэһиттэрэ уонна салалталар бэйэлэрин навыктарын үөрэтиэхтээхтэр. Ол түмүгэр кэлэн биһиги бу үөрэх дьыла саҕаланнаҕына оҕолору кытары үөрэнэрбитигэр биһиги билиибитин туһаныахпыт диэн. Саҥа үөрэх дьылын болдьоҕо билиннэ, ол курдук оскуолалар балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн ыам ыйын 26 чыһылатыгар диэри үлэлиэхтэрэ, диэн дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтин пресс-сулууспата барыллаан иһитиннэрэр. Кыһыҥҥы сынньалаҥ ахсынньы 31 күнүттэн тохсунньу онуһугар диэри 11 күн устата буолуо. Күһүҥҥү каникулга оҕолор алтынньы 26-тыттан сэтинньи үһүс күнүгэр диэри сынньаныахтара. Оттон сааскы сынньалаҥ болдьоҕо кулун тутар 27-титтэн муус устар төрдүс күнүгэр диэри бигэргэниэн сөп. Ол кэннэ сайыҥҥы уһун сынньалаҥҥа ыам ыйын сүүрбэ сэттэтиттэн атырдьах ыйын 31-игэр диэри. Оттон саҥа үөрэх дьылын көрсө Роспотребнадзор республика оскуолаларыгар бэрэбиэркэ ыытар. Атырдьах ыйын устата биэдэмистибэ үлэһиттэрэ үөрэҕи 626 эбийиэгин көрүөхтэрэ. Күн бүгүн маннык бэрэбиэркэ 532 оскуолаҕа ыытылынна. Кинилэр бэлэмнэрэ 70 бырыһыаҥҥа тэҥ. Роспотребнадзор косметическай өрөмүөнү, үөрэнэр кылаастар бэлэмнэрин, эбийиэк уопсай санитарнай туругун көрөр. Оттон кэһиллиини булар түгэннэригэр ыйыллыбыт болдьох иһигэр туоратарга дьаһайаллар. Санитарнай ирдэбил оҕо үөрэнэр итии аһылыга хааччыллыытыгар үлэһиттэр көҥүлү барыта ааһалларыгар сүрүн болҕомтону уурар. Манна даҕаттан эттэххэ, атырдьах ыйын хүбэбиирис күнүгэр диэри оҕо табаарыгар ирдэбиллэри сырдатарга аналлаах декада ыытылла турар. Телефон нөҥүө специалистар ыйытыыларга хоруйдууллар, туһааннаах сүбэлэри биэрэллэр. Ити курдук үөрэх дьыла чугаһаан, киин куоракка болҕойуҥ оҕолор диэн аахсыйа саҕаланна. Бу тэрээһин оҕолор суолга иискэ сэрэхтээх буолалларыгар ананар. Чуолаан кириэһилэни, куру бааныыга, сатыы сылдьар оҕолорго сырдатар элэмиэни кэтэрдиигэ болҕомто ууруллуо. Ону таһынан велосипедтарга, самокаттарга эмиэ суол быраабылатын госавтоинспекция үлэһиттэрэ санатыахтара. Оҕолорго уонна төрөппүттэргэ туһаайыллан ыытыллар профилактикалыыр аахсыйа атырдьах уонна балаҕан ыйын устата ыытыллыаҕа. Бу күннэргэ «Внимание, дети» диэн республиканскай тэрээһин иккис этаба саҕаланар. Үрүн болҕомто СИМынан куттала суох сылдьарга, сэрэхтээх буоларга уонна «Засветись» диэн акция бу сырдатар элеменнары туһаныыга ыҥырыы буолар. Акциялар сүрүн сыала-соруга электросамокатынан, велосипедынан уонна тэҥҥэ хатыы сылдьар оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр суол быраабаларын санатыы буолар. Хараҥа кэмҥэ светоотражающай элемени туһаныыга туттун диэн ыҥырабыт. Төрөппүттэр суол быраабылатын үчүгэйдик быһааран, куруутун суолга сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буоларга оҕолоргутугар тириэрдин диэн ыҥырабыт. Сэрэхтээх буолун. 2028 сылга өрөспүүбүлүкэ Саха СССР, РСФСР уонна СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиэҕэ. Үбүлүөйдээх тэрээһин былааныгар спортивнай күрэхтэһиилэр, эбийиэктэри тутуу уонна чулуу киһи аатын үйэтитии киирэр. Ил Дархан Айсен Николаев Чурапчы улууһугар оробуочай сырыытын кэмигэр улуу тренер 100 сааһыгар анаммыт тэрээһин боппуруостарынан мунньах ыытта. Итиэннэ бу көҥүл тустууга эрэ буолбакка, бүтүн Арассыыйа спордугар улахан суолталаах даата буоларын өссө төгүл бэлиэтээтэ. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.